ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti napudno ag gwardya. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Na, daldalo samet day tapal, suot mo apok. Wen apong, tapno kondisyon iti anyaman nga oras nga usarak. At dan sa isagsaga na alaban Apong, mapantay ti kuweba nga imbaga ti higante alamok. Nga ayan ti na magbalin ken kuana a higante. Ha? Itugot na, kulas? Wen apong, dakkel ti may tulong nyo kanya kiti daytoy a misyon ko. Nakabot-botag. Amang ano pagbalinan na tamat a higante. Jak ipalubos a mapasamak ti kasta kadata apong. Anya nga taa klase ti tao dayjay. Taa paya mapagbalin na ahigante, dagiti babasit a parswa. Adda nga tamat pa nakabalin na. Dayta ti takwatan ta iti ipapantay ti kuweba nga ayan na, apong. Ay, apok. Ala, isagana tandag iti kasapulan, iti ipapantay jay kuweba. Agtignay tan iti kabitan na panawon, apong. At datan iti wangawangan ti kuweba, apok. Ay, Wen apong. nagdakkel a kuweba. Makaunag di tao ray dakkel atrak, prinsipya, gilos. Pudnot ako na. Umunag ta ka din? Saan pa'y apong? Ha? Agpaliw tapay. Dita mo, noan niya apagad ti agur uray kadata, iti isasarakta. Ay na! Naglawag ayam dito'y unag ti kuweba, prinsipya, gilos. Kasla dakkel a pasdak. Wen nga rod. Ay, saan sapay amadanon ti silaw ti spotlight ko? Ti ka nga to daytoy a kuweba. Ituloy ta ti umunag. Ngam agan nagtalata. Ha? Anya dagijay nga oni. Agsardeng tapay apong. Silawan ti masungat ta. Huwag. Ha? Anya dagita? Ha? Dadakkel nga ipas dagita. Ay na, kasla palanggana ti kadakkel da. Nagadoda. Naglilinyada iti masungat ta. Kasla dala soldado a naglilinya. Nakasagana a makigubat. Husto ka, apong. Nakasagana dagita ang makigubat. Gugwardyaan dati kuweba. Anya aramiden ta. Mabitlang ta kasaritak ida. Kasaritam dagita ipas. Maawatan da ka diti bagang. Nalipatam ka din. Amabalinta ka sarita ti amin anabiyag. Ayok man, wano insekto. Ha? Ay, haha. Gaya man niya. Sige. Kasarita marodan day ta kaunaan itilin niya. Day ta siguro ti pan nakapangulo da. Wena pong. Da kayo nga ipes. Apay ang nagbangan kayo iti pagnaan mi. Awan, da sino man ang mapalubusan ngagbasak-basak dito'y kuweba. Anya. Da kami ipinusgan ti apo mi, amang gwardya iti daytoy a kuweba. Anya ti kinunam? Apo ti awag yo itinangbilin kada kayo nga agwardya ditoy? Wen, apo ti awag mi iti na magbalin kada kami, adadakkel nga ibas. Anya. Kat amin ngay bilin na, nakasagana kami amang tungpal. No kasta. Talaga di da kami palubusan ngagtuloy asumrek dito'y kuweba? Saan? Kasano dahitan, prinsipya, no? Saan tamat ama palubosan nga agtuloy asumret? Balagan kayo. Dakas ti pagbanagan nyo no lapdan da kami. Saan kami amaboteng kada kayo? Nakasagana kami amang salaknib iti apo mi, nga oray pa'y pakatayan mi. Kastagayam ha.
Agsagana ka apong bubod. Makiranget ta kadagiti dadakkel nga ipas. Anya nga iti armas ta, amang laban ka dagiti ta. Di pagsuot ko. Amo kon Prinsipi Agilos. Di mat nabilag day tapalsuot mo. Agbalin nga oray anya a klase ti armas no kiddawam. Wen apong. No kasta nga ron. Kiddawam iti palsuot. Nga agbalin adakkel at sinilas. Kaiso ti usaran ta apang parma kadagiti dadakkel nga ipes. Chinelas ko na yun? Day ka ti kasamayan nga armas. Kontra kadagiti ipes. Sige, apong. Agparis at sinilas tasagay sa ta. Wen apong. Datdatlag apal suot. Agbalin ka amay sa pares adakkel at chinelas. Ay, nagbalin nga agpaiso paris at sinilas ti palsuot mo. Ay na, nagdadakkel at sinilas. Agsagana ka apong. Makirangetan kadagiti dadakkel nga ipas. Anya ti aramidan tayo, Pangulo Ipos. Nagtadakkel at inelas ti armas sa kita at tao. Wen mga agpaiso, Pangulo Ipos. Pwedno, adim madakkel tayo. Ngam dadakkel mat aginilas ti armas da. Oray, anya pa'y termas da. Lumaban tayo. Dayta, tiga po na, pinagbalinda tayo. Ti apo tayo, adadakkel. Tapno protektaran tayo kontra kadagiti kabuso na. Pangulo, Idi gagangay tayo pailang nga ipes. Kabutang tayo, dagiti tao. Tano makita na tayo. Patayan da tayo, adagos. Ibadag da tayo. When no isprand da tayo. Iti insektisidyo. Dagiti da duma. Puuran da. Ti makita da nga ipes. Kat ita. Ta pinagbalinda tayo. Ti may saan na laing atao. Adadakkel nga ipes. Makabalas tayon. Kadagiti nangiroroman kada tayo. Gusto ka matkede, iti imbagam, Pangulo. O, anya, nakasagana kayo nga roden, lumaban kadagiti nagdorsok asimreg dito'y teritoryo tayo. Pangulo Ipos. Lumaban tayo. Sige nga roden, parmakan tayo na kita dorsok. Sugod, mga kapatid! Sunod! Ay, Prinsipi Agilos. Ay na, umatakan dagiti dadakkel nga ipes. Agsagana ka apong. Ay na. Isaganam tadakkel at chinelas nga armas mo. Ay, asidagdan. Balagan kayo pa'y maminsan. Da kayo nga ipas. Saan da kayo akayat adangran? Ngem no pilitan da kami. Awan maramidan mi. No diti mang salaknib iti biyag mi. Awanan tado pa'y asao. Lumaban kami. Tapno maprotektaran mi ti abo mi. Ibagak kada kayo. Ar-aramaten da kayo laang day takunayo nga apoyo iti kinadakes na. Saan kami amamati kenka? Isolaeng ti tao ang nakaawat kada kami nga ibes. Isolaeng tinangisakit kada kami. Kat babaen iti laing na. Napagbalin na kami adadakkel nga ibes. Tapno mabales na kayo at ang tao. Anya. Da kami matitan si kabutang nyo. Kakadwa! Daro! Dumarugdan. Awanan ti mabalinta apong. Sige, lumaban ta. Ay, nabanog akong Prinsipi Agilos. Nagadunti na salmat ka nga ipes. Kampas na di na may ibosan. Huwag nga roda apong. Nagaduda lata. Gita malikod
Ay, nagistayan ako. Ay, kaya pati may sat. Kaya pa ngay. Kasla, ad-ada nga uman aduda. Abayatan na par-par makantay da. Huwag nga, Rod. Ay, Prinsipe Agilos. Tangan manan ti ipos dagiti dumarop. Kasapulan tantipan nakabalin ti angin. Aday ta, inakop idan ti alipugpog. Itay-itayak na ida, aging ga iti maungaw da. Ay, Ha? Apong, adda sumagmamano asaan ang naakop ti alipugpog. Kat aglibas dan, anya. surutan ta ida. Barang iti ayan ti apo da, ti pagturungan da. Ha? Apong, nagsanga ti kuweba ditoy. Anya. Ay, mabit lang. Silawak. Ha? Wan ngagpaiso. Sa di no nga tati tinurong dagiti ipos ang naglibas. Nagpakan na wanda nga ta. Wan no. Nagpakan nigid da. Jack masigurado, Apong. Ay, mabit lang ta. Buyon na. Anya? Wan, Prinsipe Agilos. Ay, tapno amom. Nabilag ti boyon, ho. Reka, boyon. Sa dino, nagturungan. Dagiti, kamkamatan mi nga ipes. Kanigid, wano kanawan. Boyon. Ay, amokon. Apong? Nagpakanigid da. Ha? Umay ka. Daytoy agpakanigid ako ti suroten ta. Ay. Sige, Apong. Hindi na kami maparma. Ay, budak ti Ibes. Tulungan na. Prinsipe Agilos. Ay. Agyaman na. Kunak mo kinitin na kung day ta nga ipas. Salbag ka nga ipas. Sige, Apong. Ituloy ta ti sumrak. Naparmak aminin. Dagiti kakadwata nga ibes. Wen nga rod, Pangulo Ipos. Inakop ti alipugpog amin dagiti kakadwata. Amokon. No asino. Jay napuner. Anakarangit tayo. Asino? Iso ti agdinamag a prinsipe ti angin. Ni Prinsipe Agilos. Anya? Wen. Iso ang mabilin na ti alipugpog. Anya nga rod, ti aramidan ta. Awan baul ta kankwana. Awan maaramidan ta. No di ti lumaban. Aging gat maudi nga anges ta. Tauray makalasat ta. Saan tamat la amalisyan ti panusa nga ipataw ni Apo kadata. Gapo iti pan nakapaay tayo amang saranget kadagiti kabosor asimrek nito'y kuweba. Anya? Iso nga agsagana ka. Ituloy ta ti lumaban. Apaya nagsardeng ka, Prinsipe Agilos. Agsipot ka, Apong. Addala ang iti asideg dagiti kalaban ta. Anya? Iti masikigam, Apong! Di ko na malibat na. Nasiglatak pa'y laeng. May salangan tinabati ka dagiti kalaban ta, Apong. Tilaangan pan nakapangulo da. Masaya at matnukas ta. Umay ka. Ituloy ta abirukan ti Pangulo dagiti ipas. Ngam saan ta apatayan. Apay ngay. Isu ti mangisuro ka data. No sa dino apasat da ito akweba. Ta ayan ti ibagbagada nga apo da. Awanan ti pagturungam. Sikapan nakapangulo dagiti ipas agwardya iti da ito akweba. No di mo kaya ti may tulad iti nagbanagan dagiti kakadwam. Di kan lumaban pa'y. Uray ag may saak langan.
sa anak asumuko kada kayo. Tung palag ti bilin ti abome, aging day ti mauni nga anges ko. Na, natangken ti pangedeng na. Lumaban ka. Heh, Talaga tila ang apo dati denggan na. Yeah! Sabtem ti alipugpog! Ita! Balod na kan ti alipugpog. Pangulo dagiti ipes. Saan? Waya-waya andak dito'y. Maulaw ako na. Sige! Waya-wayan na ka ti alipugpog. Basta ibagam ti kayat mi amamuan. Well, agbono akon. Basta pagsaktingan mo di alipugpo. Anay ko na ulawan. Ita! Ibagam no sa dino apaset daytoy akweba, ti pakasarakan mi iti ibagbagam nga apoyo. Sige, ibaga kon. Aday yupay dito'y ti ayan na. Anya? ha? Naunag daytoy akweba. At tidugpay ti dalya sa atin nyo. Sakbay amadano nyo ti ayan na. Anya? Ken adupay apigad ti lasaten nyo. Sakbay amadano nyo ti ayan na. Anyat kayat mo asawan? Saan laada kami ti manggugwarya iti daytoy akweba na dumapay nga insekto dagiti makaengkwentroyo sakbay amadano nyo ti ayan ti apume. Anya? Ita tana ibagakon ti kayat yo ama amuan waya-wayaan dakon. Sige, ipas. Ket makaamon ti alipugpugkan ka. Inako pun ti alipugpog na inya dayo ti Pangulo. Dagiti dadakkel nga ipes. Nangagmamat ti kunana, apong bubod. Adupay apaggad ti pakay pasungal ngalanta. Nakasaganak amakirangat. Iti oray anya klase ti parswa. Iti daytoy akweba, Prinsipe Agilos. Nasayat no kasta, apong. Talaga a wonder bubod ka. Ay! Ala, wonder bubod. Ituloy tati agdalyasat iti daytoy akweba. Ditan gagayem, tinagibusan ti istorya at ampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Murtalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutazo. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipugpug!